Wah, banyak mainan kotor teman-teman. Wah, mainannya banyak sekali, tapi kotor-kotor. Ini harus dibersihin dulu ya teman-teman ya. Wah, sayang banget, mainannya kotor-kotor. Wah, ini harus dicuci teman-teman mainannya. Kita cari air bersih dulu ya teman-teman ya. Cari air bersih untuk mencuci mainan kita. Ayo teman-teman, kita siapin air bersih. Nah, ini teman-teman, air bersihnya sudah siap. Kita sudah siap untuk mencuci mainan. Yuk kita mulai mencuci teman-teman.
Oke teman-teman, sekarang mainannya sudah bersih semua. Kita bisa bermain kembali teman-teman. Sampai di sini dulu ya teman-teman video kali ini. Buat teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe agar kita bisa terus bermain di Hafsal Bermain. Oke teman-teman, sampai jumpa. Bye bye.